Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Hmo no kuv zoo siab yuav los tham txog ib txoj dab neeg uas twb qub qub twb tshwm sim tau ntau ntau tiam los lawm. Txoj dab neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias Tooj Doov Zoo Nraug. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd dab tsov hlob hlob muaj ib tug ntxhais zoo los yeej tsis xav hais tias zoo nkauj, muaj ib tug tub zoo nraug los yeej tsis xav hais tias yog tub zoo nraug, vim hais tias yog lawv hais tias zoo nkauj zoo nraug no ces dab tsov hnov, dab tsov yeej los coj mus ua poj niam thiab ua txiv kiag xwb ntag. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd muaj ib lub zos, yog lub zos Roob Kho Siab. Nyob rau ntawm lub zos Roob Kho Siab no kuj muaj Tooj Doov yog ib tug txiv neej uas zoo nraug tshaj plaws. Tiam sis Tooj Doov kuj muaj poj niam lawm. Tooj Doov twb yuav poj niam tau peb lub xyoos, twb muaj tau ib tug ntxhais thiab ib tug tub lawm. Nyob rau hauv Tooj Doov lawv lub zos tseem muaj ib tug yawg Nkaj Tswb, mob mob ces tseem tuag lawm lauj. Ces cov neeg thiaj li muab yawg Nkaj Tswb coj mus faus nyob rau nram Tooj Doov lawv lub qub zog uas yog lub zos ib txwm lawv los nyob. Tiam sis vim yog lawv los nyob lub qub zog ntawd ces tib neeg mob mob, tib neeg tuag tuag tas zog li. Lawv nyob tsis taus, lawv thiaj li tsiv mus nyob pem lub zos Roob Kho Siab lawm. Thaum lawv coj yawg Nkaj Tswb mus faus tau ib tsuag 13 hnub, ces tseem muaj ib niam tub nkawd mus pw dob nplej nram teb. Ua cas muaj ib tag kis los nag khom si, lub ntuj tsaus nti, ua cas leej niam ho hnov ib lub suab npua quaj los zeb pem lub zos laus pem tuaj. Thaum leej niam hnov dheev lub suab npua quaj ntawd tsis tau ntsiag xwb, txawm sim hnov tuav co duj dawg duj dawg. Thaum lub suab tuav co duj dawg duj dawg no ntsiag kiag, ua cas hnov kiag ib tug txiv neej lub suab hu hais tias, Tub qav tub num, niam mov, los noj tshais ub. Ua rau tus poj niam ntawd ib ce xov vog, nws thiaj tau hais rau tus me tub hais tias, Me tub, wb rau rau siab ua teb seb wb muab wb qhov teb ntawd kheej seb puas tag, es ib pliag tsaus ntuj wb mus pw pem tsev mog. Nyob rau hnub ntawd leej niam thiab tus me tub nkawd kuj rau siab kheej ua nkawd qhov teb. Tag nrho ces lub hnub twb yuav poob qho lawm, leej niam thiaj li los muab nra tsuag tsuag thiaj tuav tus me tub tes, nkawd los mus tsev. Tiam sis thaum nkawd los txog pem nta toj uas yog qhov chaw uas tib neeg mus teb los ib txwm so ntawd, ces tus me tub hais tias, Kuv niam, sab sab li ces ib me pliag wb mam li mus mas, es wb so no ib teg rau. Nyob rau ntawm qhov chaw uas tus niam thiab tus me tub ntawd los so, ces kuj nyob dhau kiag ntawm lub zos laus uas yog Tooj Doov lawv lub zos uas lawv ib txwm nyob ntawd xwb thiab. Nyob rau tim lub zos laus tid ces cov neeg tuag nyob rau pem lub zos Roob Kho Siab ntawd kuj coj cov neeg tuaj faus nyob rau ntawm lub zos laus ntawd. Thaum leej niam thiab tus me tub tab tom zaum zoj ib pliag xwb, ua cas txawm sim hnov kiag ib lub suab xyu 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 lawv nkawd qab los ntag na. Ua cas leej niam mloog los ze zus ze zus, ua cas xu xyu ho ntsaj ntsaj lawm thiab. Leej niam ib ce xob vog, leej niam thiaj hais rau tus me tub hais tias, Me tub, xyov yog neeg yog dab lig tag mus no es leej twg tseem maub maub los txog nrad thiab, es cia wb mus nkaum nram qab ke nrad seb, saib seb ib pliag los seb yog leej twg os. Tus niam thiaj coj kiag tus me tub nkawd mus nkaum zoj nram qab ke xwb ntag lauj. Ua cas pom ib tug me nyuam yaus me me, es ib tug neeg tuag tsw lwj ntxiag los tshwm plaws ntawm qhov chaw uas nkawd los so ntawd, ces txawm tso niag neeg ntawd los poog ntawd, ces txawm xyu hais tias, Yog lawv tsis txhob cav cav tooj npaum ntsoog nraug no ces pog yeej tsis hais kom kuv ev niag dab tuag no mus pauv tooj doov li os, cas yuav sab tag npaum no li. Xyu xyu ib pliag zoj ntawd xwb ces niag me nyuam poj ntxoog ntawd kuj muab niag dab tuag ntawd ev kiag mus rau pem lawv lub zos lawm. Thaum niag poj ntxoog ev niag dab tuag ntawd mus pem lawv lub zos lawm, ua rau ib niam tub ntawd ntshai tshaj plaws, yeej tsis muaj rab peev xwm uas yuav lawv niag poj ntxoog thiab niag dab tuag nkawd qab los pem zos li. Nkawd ces khiav rov qab mus pw nram teb. Thaum nkawd mus txog nram teb, nyob rau lub sij hawm ntawd peb Hmoob cov tsev teb mas yeej xov zoo zoo, vim hais tias muaj dab muaj tsov ces yeej ntshai ntshai dab ntshai tsov li. Nkawd mus txog nram teb, leej niam kuj khi qhov rooj khov kho, rauv taws cig lam lug, leej niam yeej tsis pw ib hmos kaj ntug. Leej niam hais rau tus me tub hais tias, Me tub, wb nyob seb ib me pliag puas muaj neeg tuaj pem zos tuaj es wb mam nrog lawv mus tsis tshua tau luag thiab. Ua cas tus me tub thiab leej niam ntawd nkawd nyob nyob twb tav su dua los tsis pom ib tug neeg pem zos tuaj li thiab. Ces leej niam thiaj hais rau tus me tub hais tias, Me tub, tsis muaj neeg tuaj lawm ces wb ua ib siab mus pem zos mog. Ces leej niam thiaj tuav tus me tub tes nkawd thiaj li los pem zos. Thaum nkawd los txog ntawm thaj chaw uas thaj chaw es nag hmo nkawd los so ntawd, ua cas pom kua lwj mas dub nciab ho mos ntsuab mas ya cig nqug ntawd xwb. Ua rau leej niam thiab tus me tub ntshai tshaj plaws, nkawd thiaj li tau khiav los txog pem tsev. Thaum nkawd los txog pem tsev ua li cas ho hnov suab qeej suab nruas nrov nrov nram Tooj Nroos lawv lub tsev. Nkawd tsis paub hais tias Tooj Nroos twb tuag lawm, nkawd thiaj tau noog neeg zej zog hais tias, ua li cas nram Tooj Nroos lawv tsev es muaj neeg noj qab nyob tsis zoo los cas? Lawv thiaj tau qhia rau hais tias, twb yog nag hmo es xyov Tooj Nroos twb tsis mob thiab es Tooj Nroos cia li tuag lawm xwb, tsis paub xyov ua li cas li thiab. Ua rau ib niam tub ntawd haj yam ntshai tsis tau luag tham qhia leej twg kiag li. Lawv muab Tooj Nroos qhua txwm txog hnub thib peb ces lawv txoj mus Tooj Nroos mus tshwm tshav. Lawv tua nyuj tua twm ntau tshaj plaws rau Tooj Nroos vim hais tias Tooj Nroos ua neej nyob los yeej muaj nyuj muaj twm coob heev li thiab. Thaum tav su ces cov neeg kuj los pem tsev, cov mus vaj mus tsev los kuj mus vaj mus tsev, ho cov tshaib plab ces kuj los noj su tag lawm. Tsuas tshuav txiv Qeej thiab txiv Dua tseem ntaus nruas thiab tshuab qeej nram tiaj lawm xwb. Ua cas txiv Qeej thiab txiv Dua Tshuab tshuab qeej thiab ntaus ntaus nruas na has ho hnov ib lub suab txiv neej los quaj quaj tom cov niag tswg nyuj thiab tswg twm hais tias, Cov me nyuj thiab cov me twm, ua cas tooj nroov tuag dag xwb es nej ho tuag tiag los quaj quaj thiab los nyiav nyiav tod ntag lauj? Txiv qeej thiab txiv nruas mam li tig saib tod na ntuj, tooj nroov sawv tib tug ntseg ntsees tod, tooj nroov twb tsis tau tuag. Nkawd mam saib kiag nram niag nees na has, ua cas es pom yawg Nkaj Tswb tib tug nplaig hlauv leg ho qhov muag tawm tag, txawm tig tuaj pem nkawd thiab. Ua rau nkawd ob leeg ces yoov tas tshee na, sib ntsia lawm xwb khiav tsis tau li lawm. Ib pliag zoj xwb ces txiv laig dab thiaj li tuaj laig su. Thaum tus txiv laig dab tuaj txog ntawm txiv qeej thiab txiv nruas nkawd, ua cas txiv qeej thiab txiv nruas mas tsis tshuab qeej thiab ntaus nruas li lawm, sib ntsia ob tug ntsej muag tuag tag li. Txiv laig dab thiaj hais rau nkawd tias, Ua cas neb tsis tshuab qeej thiab ntaus nruas li lawm os? Nkawd mam li feeb meej tam sim ntawd ntag. Nkawd thiaj hais rau txiv laig dab hais tias, Txiv laig dab, wb pom niag tooj nroov los quaj quaj los nyiav nyiav tod na. Txiv laig dab tias, Qhov twg? Nkawd thiaj hais tias, Tom cov niag tswg nyuj tswg twm tod los mas. Txiv laig dab xam ncig lees tsis pom tooj nroov li. Txiv laig dab tias, Neb txhob dag dag os. Txiv laig dab tab tom yuav mus laig dab nram niag tuag nrad ntag. Ua cas ntsia zoj nrad na ntuj, niag tuag nrad tsis yog tooj nroov, yog niag yawg Nkaj Tswb uas twb tuag tau ib tsug 13 hnub. Ces txiv laig dab mam qw ntuj qw teb ces ua rau cov neeg nyob pem tsev ceeb tag nrho thiaj dhia pawg lug tuaj txog kiag ntawm txiv laig dab thiab txiv qeej txiv nruas nrad ces tias, Ua li cas? Ua li cas? Nej ua li cas ua cas qw nrov luaj li? Txiv laig dab ces teb tsis tau li lawm, tau tes rau nram niag tuag. Ua cas lawv saib na ntuj, niag tuag nrad twb tsis yog tooj nroov, yog niag yawg Nkaj Tswb. Lwj lwj tas zog, nplaig mas tawm dev li ib do hauv qhov muag tawm tag. Ces lawv thiaj li muab coj mus faus na has, ua cas thaum lawv kwv txoj mus txog nram lub niag zos laus nrad, ua cas yawg Nkaj Tswb lub tsev laus los yog lub niag ntxa twb tho qhov tag, xyov tsov thiab poj ntxoog twb los muab hlib thaum twg. Lawv cav niam tuaj khawb tau ib lub niag ntxa los yog qhov ntxa tshiab na has. Lawv ub yuv, zoo li no lawm ces peb rov qab muab yawg Nkaj Tswb faus rau lub qhov tshiab. Lawv thiaj muab yawg Nkaj Tswb faus tag lawv thiaj los tsev. Nyob rau hmo ntawd cov kwv tij neej tsa thiab tag nrho cov kwv tij kuj tuaj zov hmo. Thaum lawv noj hmo tag nrho, ua cas hnov ib lub suab hu hu puag tim ntug zos los ntag na. Yog Tooj Nroov lub suab kiag ntag. Tooj Nroov hu hais tias, Koj niam, Tooj Nroov tshaib tshaib plab li os. Hu tuab ntwm tuab ntwm los txog tom plawv zos ces aub sib huas hnyev, aub mas tom vij vauj xwb lauj. Ces ua cas hu hu los txog nram Tooj Nroov lawv lub tsev ces ho ntsiag lawm. Ua rau cov tib neeg tuaj zov hmo ntawd mas tshee nag sib ntsia tsis pom qab ua zaj twg li lawm. Tuav riam khov khov seb yog dab los ces nkaug kiag xwb ntag. Ua cas lawv nyob nyob ib pliag zoj xwb, hnov ib lub suab nrov zawg pem kwj tse tuaj. Ua cas lawv saib kiag tom yias na has, ntuj, tib sab niag tes lwj lwj dub nciab twb los npo nqaij tom lub niag yias thawj tsheb noj. Ua rau cov neeg haj yam ntshai lauj. Cov neeg, cov kwv tij neej tsa ntawd thiaj taws kiag tsau tawm mus saib seb yog tus sim neej tus dab tsi. Tiam sis mus txog nraum zoov kuj tsis pom dab tsi li thiab. Lawv thiaj rov qab los nyob hauv tsev zov hmo ib hmos nkaus kaj ntug. Nyob rau hmo thib ob uas yog lawv tuaj zov hmo ntawd ces cov neeg, cov kwv tij neej tsa nyob deb ces kuj mus tsev tag lawm, tsuas tshuav cov nyob hauv zej hauv zos tuaj zov hmo ntawd nyob. Ua cas txog lub caij qub rov qab hnov ib lub suab rov qab hu kiag tim ntug zos tuaj thiab ntag na. Rov qab hu hais tias, koj niam, kuv tshaib tshaib plab li os. Tooj nroo tseem hu li ntawd los ntag na. Ua cas hu hu los txog kiag nram qab tsib taug, tooj nroo ob tug aub tsis tom li, vim hais tias hmo no yog tooj nroo los, ho thawj hmo ntawd ces yog poj ntxoog los xwb, es aub thiaj tom vij vauj, los yog tooj nroo ob tug aub thiaj li tom tag npaum li thiab. Thaum tooj nroo los txog nrad ces tooj nroo ob tug aub cia li tsis tom, ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj zov hmo ntawd kuj ntshai tshaj plaws li thiab. Lawv twb ntshai ntshai los ib me pliag tseem hnov lub hau tsu poob nthav los khlauj. Lawv saib kiag na ntuj, ua cas muaj ib sab tes dawb dawb thooj li sab tes neeg los muab kiag mov mus noj lawm thiab, ua rau lawv xob vog. Lawv ces tseem ntshai tshaj thawj hmo lawm thiab, tiam sis kuj sib pab nyob zov hmo dhau hmo ntawd. Nyob rau hmo thib peb ces cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob hauv zej hauv zos ntawd, tej tug los kuj muaj hauj lwm, tej tug kuj mus ua teb pw nram teb, ces tsuas tshuav Tooj Nroov txiv thiab Tooj Nroov niam nrog rau Tooj Nroov tus poj niam thiab ob tug me nyuam nyob lawm xwb. Nyob rau hmo thib peb ntawd Tooj Nroov txiv yeej tsis tsaug zog li vim hais tias ob hmo dhau los tshwm sim tej yam uas txaus ntshai thiab tsis zoo nkauj kiag li. Nyob rau hmo no Tooj Nroov txiv thiaj li npaj lub siab hais tias yog tseem muaj dab tsi los ces tua pov tseg kiag xwb. Tooj Nroov txiv thiaj li haus yeeb tos ntag. Ua cas txog lub caij qub ho tsis hnov hu li lawm, ntuj teb ntsiag mus to. Nyob nyob ua cas tseem hnov ib lub suab, yog Tooj Nroov lub suab kiag thiab ntag, hu hu pem ntug zos tuaj lawm. Ziag no tsis los nram qab zog los yog tim ntug zos los lawm, los pem hauv zos los. Tseem hu hais tias, koj niam, ua hmo tos es kuv yuav los noj hmo, kuv tshaib tshaib plab li os. Ua rau Tooj Nroov txiv lub ncauj tsis hais los yeej ntshai hais tias, ub, hmo no ntshe tsam ib pliag zoo li qub lauj. Tooj Nroov txiv thiaj li npaj phom Hmoob qoos qoos mus nyob ntawm qhov rooj tos. Ua cas ib pliag zoj xwb pom kiag ib tug maum tsov thauj Tooj Nroov los ntag lauj. Nyob rau hmo ntawd mas qaim hli nrig ces xauj ntawm qhov nruab mus yeej pom sab nraum zoov nraud khav heev li. Thaum tus maum tsov thauj Tooj Nroov los txog ntua ces kuj tso tooj nraum los poog rau hauv av. Tus maum tsov yaim kiag tooj nroov ob nplaig ces tooj nroov nkag kiag los rau ntawm qhov rooj, tooj nroov qhib kiag tsis liaj rooj los khlauj, ces tooj nroov nkag kiag los hauv tsev lawm, los nrhiav mov noj ntag. Vim hais tias tooj nroov tsis yog tuag tiag, tooj nroov tuag dag xwb ces tooj nroov yeej nco qab ntsoov. Tooj nroov txiv thiaj li cev hlo rab phom Hmoob ntawm qhov nruab mus rau nraum zoov, tib phom Hmoob rau niag maum tsov nraud tuag kiag lawm lauj. Thaum tooj nroov hnov kiag tooj nroov txiv tua tooj nroov tus poj niam tsov ntawd tuag kiag lawm ces tooj nroov khiav kiag tom qhov cub los yuav tawm mus nraum zoov na has tooj nroov txiv tseev nkaus laib tooj nroov sab tes. Tiam sis tooj nroov twb mus ciaj dab, yuav ua dab tso lawm ces tooj nroov muaj zog tshaj ces tib ntiag plam plhuav lawm. Tooj nroov txiv thiaj tawm plaws nqa kiag tsau mus nraum zoov ntuj vwm, tuag tib tug maum tsov sov so loj li loj. Tooj nroov txiv thiaj hu zej hu zos, zej zog thiaj tawm tsau tuaj txog ntua ntawm tooj nroov lawv tsev. Lawv thiaj li muab tus maum tsov ntawd hlais tsuag tsuag muab nqaij sib faib ib leeg ib qho coj mus noj. Lawv muab daim tawv tsov luas kiag mus khuam nram ib lub niag pob ntoos, ces nyias kuj mus nyias tsev lawm thiab. Tooj nroov txiv los txog hauv tsev tseem los hlawv hlawv ko taw niag maum tsov ntawd cov niag tes taw. Ua cas txawm sim hnov kiag ib lub suab txiv neej quaj quaj nram lub niag pob ntoos uas lawv muab daim niag tawv tsov ntawd mus khuam rau ntag na. Quaj quaj hais tias, Koj niam, koj niam, cas koj tsis mloog lus li os? Kuv twb hais tias kom koj nyob twj ywm es tsis txhob los no, koj tsis mloog lus ces koj los ces zaum no lawv muab koj tua tuag lawm es kuv yuav ua li cas os? Yuav ciaj dab los tsis ciaj dab, yuav ciaj neeg los tsis ciaj neeg, pheej los quaj quaj li no nrad lauj. Ces Tooj Nroov txiv thiaj maj mam nyas nyas mus xauj ntawm qhov nruab mus rau nraum zoov na ntuj, yog nws tus me tub Tooj Nroov os. Twb mus yuav yog tus tsov lawm tiam sis tseem tsis tau yog tsov thiab. Nws thiaj li ncaj qha mus muab kiag nws rab phom Hmoob los tias, Ub, tus me tub no tuag, nws twb tuag lawm tiag tiag, tus ntawd yeej tsis yog kuv tus me tub lawm, tua kiag pov tseg xwb ntag. Nqa hlo rab phom Hmoob los txog ntua ntawm qhov rooj, xam kiag ua cas tsis pom Tooj Nroov lawm, vim hais tias niag me nyuam poj ntxoog twb paub ces twb los muab niag Tooj Nroov coj mus lawm. Ces niag txiv thiaj tias, Ub, ua cas tus me tub no es tuag dag tuag tiag ne, pheej niaj hmo niaj hmo los ua rau peb tsis tau luag tag li. Leej txiv thiaj li mus tu tsuag tsuag cov nqaij tag nrho twb yog ib tag hmo lawm, ces Tooj Nroov txiv thiaj li ncaj qha mus pw. Ua cas nyuam qhuav pw zoj xwb, ces Tooj Nroov txawm sim los ua npau suav rau Tooj Nroov txiv hais tias, Kuv txiv, ua cas koj siab phem ua luaj li es koj tseem muab kuv tus poj niam tua tuag lawm thiab? Kuv nyuam qhuav mus yuav kuv tus poj niam xwb es kuv tus poj niam wb txawm sib sib nco es ua cas koj txawm sim muab kuv tus poj niam tua tuag lawm? Kuv xav los los nim los tsis tau, xav mus los mus tsis tau, es zaum no yuav ua li cas? Yuav tsheej dab los tsis tsheej dab, yuav tsheej neeg los tsis tsheej neeg. Koj muab kuv tus poj niam tua tuag lawm ces koj nyob es koj hlub hlub kuv tus poj niam thiab kuv ob tug me nyuam, es hais kom kuv niam thiab koj Tsis txhob quaj lawm, zaum no kuv mus ces kuv yuav tsis los lawm os mog kuv txiv. Ua cas Tooj Nroos txiv tsis dheev los cas twb pom kev txoog lawm. Qaib twb khiav doog ntws nraum zoov, ho Tooj Nroos tus poj niam twb los ua tshais siav lawm. Txij li hnub ntawd los ces Tooj Nroos thiaj li tsis los saib Tooj Nroos niam Tooj Nroos txiv los yog Tooj Nroos tus poj niam thiab ob tug me nyuam li lawm. Ces kuv txoj dab neeg Tooj Nroos Zoo Nraug, kuv cua muab tham los xaus txij li no xwb. Thov ua tsaug ib tsoom mloog sawv daws, sawv daws nyob zoo.